nang mencelakaakan manusia wabil khusus bebinian itu adalah pakaian dan perhiasan. Bebinianlah nang banyak maulah hancur bebinian nang Nabi Isra Mi'raj itu banyak melihat bebinian di dalam neraka itu gara-gara pakaian dan perhiasan. Wa yakfurnal ashir, mereka kufur dengan suami gara-gara dua tadi. Abahnya di sebelah rumah, abahnya ai menukarakan galang, pian tabila, taungut lakinya, tapahual. Abahnya di sebelah, abahnya ai nukar baju nah. Nih nah, tabila pian manukarakan, tapahual lawan laki. Nauzubillah summa nauzubillah. Ini nang maulah kaina bahaya. Gara-gara pakaian rusak jua. Sian bari maras. Kenapa jadi bebinian itu disuruh menutup aurat itu? Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain wa ja'alana wa iyyakum wa iyyakunna minal ulama'il amilin wa ja'alna ya rahmanu ya rahimu min awliyaikal muttaqin. Dan wajib atasmu menjauhi sekalian i'tiqad bid'ah yang sesat seperti i'tiqad segala kaum yang 72 yang tersebut bilangan mereka itu di dalam hadis tersebut. Di dalam masalah i'tiqad, keimanan, keyakinan di dalam hati, wajib kita menjauhi yang bid'ah, yang dal, sesat, menyesatkan. Apalagi damini banyak bertebaran ilmu-ilmu yang tersebar di media sosial, yang kalau seandainya orang awam tu mendangar, itu kalau salah paham bisa rusak i'tiqadnya. Dan ada i'tiqad-i'tiqad nang nyata salahnya, dhallun mudillun, nang kaina di kitab ini diterangakan. Maka sudah sering kalau ulun kuyaakan dan guru-guru lain mamadahakan, manyampaiakan, kalau i'tiqad nang tasalah itu bahaya, bisa abadal abidina finnar, selama-lamanya di dalam api neraka. Kalau dalam urusan fikih kita tasalah, paling pintangan ibadah itu kada diterima Allah. Pian sembahyang tasalah misalnya, sembahyang tahajud tiga rakaat. Kaya apa guru sebenarnya? Hah? Sembahyang tahajud tiga rakaat boleh kah? Nah, amun kada ingat kada apa-apa aja. Sakalinya sembahyang maghrib kada ingat manggawi. Lalu mangqadha. Sembahyang subuh lima rakaat. Nah, paling pintangan situ kada diterima oleh Allah, ya kala. Nah, tapi kalau i'tiqad kita nang bermasalah, nah ini nah, nauzubillah summa nauzubillah. Kata Imam Ibnu Mas'ud radhiyallahu, kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, apa jar sidin, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggurisi pada bumi dengan satu guris yang betul-betul. Artinya sidin menulis nah satu lurus yang betul. Maka sabdanya, ikuti oleh kamu akan agama Allah Ta'ala dan nabinya yang mustaqim, yang lurus. Kemudian maka digurisinya pula beberapa guris di kiri dan di kanan guris yang betul itu. Maka sabdanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inilah beberapa jalan, atas tiap satu jalan itu syaitan memanggil kepada jalan itu, lalu dibaca Nabi Allah itu ayat Quran, "Wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih." Yakni bahwasanya inilah jalanku yang betul, maka ikutilah oleh kamu jalan ini. Dan jangan kamu ikut segala jalan syaitan, niscaya dicerai-beraikan-Nyalah akan kamu daripada jalan Allah Ta'ala yang betul. Nah, jadi Nabi, jadi Ibnu Mas'ud manggaris tak. Nah, jadi kiri kanan digaris sidin. Nah, jadi sidin turuti ja jalan na Allah, jalan Rasulullah nang lurus. Makanya kita kan ihdinas siratal mustaqim. Karena kiri kanan itu banyak. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perjalanan Isra Mi'raj itu Nabi dipanggil, "Halumma ya Muhammad, unzur ilayya." Nah, Sebelah kanan Nabi dipanggil yang dikatakan di dalam perjalanan Isra itu, min ajaibi ma ra'a habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil Isra, da'iyul Yahudi wan Nasara. Panggilan orang Yahudi dan Nasrani. Yahudi itu kalau damini ya bubuhan Yahudi tuh nah, nang bubuhan jahanam rabit tuh. Hanya sunat kita menyumpahi nang menyerang Palestina tuh. Free Palestine, ya lah. Kita dukung dengan doa, kesian sana. Kan. Yahudi tuh ya jakawannya bubuhan Amerika, bubuhan. Jadi bila menyumpahi buhan Yahudi, buhan Nasrani itu dapat pahala sadakah. Jadi nang mana kada baduit nah, nang kada baduit tuh handak basadakah kada kawa, ambil tasbih. Yahudi jahanam rabit, Yahudi jahanam rabit, Yahudi jahanam rabit. Jurang nih jikir ngapa pulang nih? Nah, buhan sasat saku nih aja. Nah, nyumpahi orang Yahudi itu dapat pahala sadakah. Tapi jangan nyaring-nyaring. Kalau pang kena Guru Sarwani mangiau urang no. Yahudi jahanam rabit, Yahudi jahanam rabit. Nah, jurang nih iya dah nih. Aliran sasat ini. Artinya kita jangan ridha dengan mereka. Yahudi memanggil, da'iyul Yahudi sebelah kanan. Nabi kada menoleh, lurus. Ini isyarat mustaqimah. Lurus karena tujuan Rasulullah itu diundang, dijemput oleh Allah. Isra Mi'raj itu terjadi faj'ah, bakakajutan, kadada berencana. Ini hebatnya Nabi kita. Kalau Nabi Musa, sidin berdoa meminta munajat lawan Allah, sekira betamuan lawan Allah. Itu Nabi Musa minta. Kalau Nabi Muhammad, Allah nang meundang. Nah, makanya di sini menunjukkan keistimewaan maqam derajat Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba takoni babinian. Mana hibatnya? Mana inya himungnya? Babinian tu inya nang mahandaki lalakian atau lalakinya nang bedahulu mahandaki lawan inya? Oh, ayo. Manya jawab. Pian hakun mahandaki kah, hakun dihandaki kah? Iya kah? Ini diundang oleh Allah. Hah? Maka tujuan Nabi lurus. Kada terpengaruh panggilan Yahudi. Dah. Itu pun Nabi kada menoleh. Kalau seandainya Nabi menoleh, maka banyak umat Rasulullah nang taumpat Yahudi kena. Sebelah kiri, "Halumma ya Muhammad, unzur ilayya." Belah kiri memanggil, "Da'iyun Nasara," panggilan orang Nasrani. Nasara ini ya kaya di Roma, Vatikan, dan lain-lain tuh. Hati-hati banar. Jadi Yahudi ini punya strategi mahancur Islam dari dalam. Bahkan inya sengaja manggaji ustad-ustad, nah, nang maulah perdebatan, nang membid'ah-bid'ahakan, nang mangkafir-kafirakan gawian-gawian kita nang ahli sunnah wal jamaah nih. Nah, termasuk membenci zuriatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuh. Nah, gajihnya pian sampai 20 juta sebulan. Oh ya Pak, 20 juta sebulan gajihnya. Buhan Yahudi tu maungkusi pian. Hati-hati banar. Ganal pada serangan pajar, tahulah. Ulun kada serangan pajar, serangan magrib dapat sudah. Hah? Alhamdulillah kada ulun sambut pang. Kan? Allahu Akbar, 20 juti. La ilaha illallah. Nah, jadi Nasara memanggil kada dihirani oleh Rasulullah. Kan dalam Al-Quran, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Itu orang Yahudi itu jar Allah, orang Nasrani itu jar Allah Ta'ala, kada harapan katuju lawan kita. Setiap saat, setiap waktu mereka akan menghancurkan Islam dan umat Islam. Pertama, taktiknya mereka untuk di Indonesia dan umat Islam pada umumnya. Pertama, kita dirusaknya dari segi pakaian. Nah, maka zaman dahulu, kalau dahmini alhamdulillah takurang. Dulu di tempat kita pang, mun di luar tuh ngalih ai. Coba pian itihi. Bebinian-bebinian kita nang bagawi di kantor-kantor dan perusahaannya itu diwajibakannya pakaian nang membuka aurat. Pian paham-paham ha, bila ka Banjar bajalanan, ka mana bajalanan? Kada tumul. Tahu kada tumul? Itu pian banyak malihat babinian nang mambuka aurat. Bahkan ulun pernah salah perangguh. Babiniannya saikung belipis, saikungnya baju tangan panjang, saikungnya tangan, nang belipis tangan handap guru ai, rambutnya handap, belipisnya bajunya handap, nang saikungnya rambutnya panjang, tangannya panjang bajunya nih. Han. Imbah itu salawarnya kada kantat. Ujun beganding inya, ulun kira nang rambut panjang tu bebiniannya. Semakin diparaki, astagfirullahaladzim. Soalnya nang rambut panjang itu lalakiannya, nang rambut beset tu bebiniannya, belipisnya tapaling handut. Nah, ini nih pakaian. Dari mana mereka menghancur? Mereka menguasai media sosial dan alat-alat media telekomunikasi. Oh, siaran-siaran tu dikuasainya. Lalu anak kita diberikan tuntunan-tuntunan yang tidak menuntun. Dari film-film. Coba pian, ada film di Indonesia ini, ada TV nang filmnya ngitu ada anak nang rajin mahual kawitan, nang hujungnya inya berhasil mendapatakan kekasihnya. Kawitannya kada merestui, anaknya karas. Hujung-hujungnya kaina anak kita dibahagia, oh, lawan pasangannya. Nah, ini anak melajari anak durhaka lawan kawitan dah. Nah, nang bagus film tu Ajab Kubur tu bagus tu. Nang almarhum arwah Arifin Ilham bahari ya kalo lah. Nah, itu bagus tu kan tu. Ya kalo ini film aku menangis, aku menangis ha. Tu kada bersyukur lawan Allah Ta'ala. Nah, jadi itu kada kerasaan kita artisnya membuka aurat misalnya. Lalu kita cangang, di dalam hati tu cangang, kadada niat handak managur, malah menikmati. Oh, malah jah, mahayal pulangan. Cakanya jadi biniku tu jah, kusipak pang nini di rumah nini jah. Nah, nini nih, maka ar-ridha bil ma'asi ma'siyah. Ridha dengan kemaksiatan itu dicatat dengan kemaksiatan. Ya kah kada kah? Nah, itu di apa yang ngarannya lah, dihancurnya oleh orang-orang Yahudi dari segi pergaulan dan lain-lain. Nang nyata banar kita tu dirusak. Maka jangan sampai kita taumpat orang-orang yang ingin menghancurkan akidah agama kita. Umpati jar guru, guru-guru kita, pedatuan-pedatuan kita, para aulia nang sudah nyata sidin tadi bakaramat. Insya Allah selamat. Itu aja sudah. Ya. Kemudian lagi kita dihancur oleh orang-orang non muslim dari segi pergaulan. Nah, pergaulan kita dirusak dengan bermacam-macam, dengan berbagai macam sesuatu-sesuatu nang maulah kita jauh dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ai lagi berhati-hati. Pakaian dan lain-lain. Di muka pulangan, han, dihalangi. Siapa di muka? Ra'a imra'atan ajuzatan. Nah, ajuz, bebinian nang tuha. Ajuz ni bebinian nang sudah beumur 50 tahun. Mahadang di muka. Tu mahadang Rasulullah. Artinya orang nang handak sampai lawan Allah tu, godaannya kiri kanan di muka ada jua mahadang. Itulah umpama seperti dunia. Tuha sudah cuman beperhiasan. Apa ngarannya nih? Begelang sampai ke katiak. Wah, kaya apa pian? Pakaiannya, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Itulah umur dunia. Maka banyak umat Rasulullah nang terhenti dia dekat dengan Allah hanya gara-gara dunia. Maka sudah dipadahi, nang mencelakaakan manusia, wabil khusus bebinian, itu adalah pakaian dan perhiasan. Bebinianlah nang banyak mahaulah hancur bebinian nang Nabi Isra Mi'raj itu banyak melihat bebinian di dalam neraka itu gara-gara pakaian dan perhiasan. Wa yakfurnal ashir, mereka kufur dengan suami gara-gara dua tadi. Abahnya di sebelah rumah, abahnya ai menukarakan galang, pian tabila, taungut lakinya, tapahual. Abahnya di sebelah, abahnya ai nukar baju nah. Nih nah, tabila pian manukarakan, tapahual lawan laki. Nauzubillah summa nauzubillah. Ini nang maulah kaina bahaya. Gara-gara pakaian rusak jua. Sian bari maras. Kenapa jadi bebinian itu disuruh menutup aurat? Itu banyak hikmah fadilahnya. Pertama, tubuh bebinian itu lebih lemah daripada lelakian, lalu ditutup liput-liput bila keluar betamuan lawan nang bukan muhrimnya, sekira jangan panggaringan. Coba aja bebinian tu suruh jangan beselawar, marap dinginnya. Kada bebaju turun tu lakas masuk angin. Ya kala? Ha? Pernah pian lah kasian urang besepida, besepida nih. Kitab di tangan, betapih sidin, kujak, kujak, kujak besepida. Melihat bebinian buka aurat, kelihatan batang pahanya, cangang nih. Harau gara-gara mencangangi bebinian ti, taranjah satum begana. Kitab di tangan padahal guru han, taranjah satum begana. Apa teitihi binian tadi? Makanya bahaya jua lalu lintas nih, Bib lah. Bila bebinian tu nah, ulun rajin menyupir lah, paling angas, paling ngalih. Bila sorang nyetir mobil, di muka ada bebinian nang membuka aurat, Bib ai. Ya Allah. Cangang ka muka, kelihatan binian tadinya behunda. Disalip kada kawa, cangang ka bawah, tarampak urang. Ini seraba salah pian, paksai bekijim bepincalak nah, bepijim. Han. Ya Allah, sian ya kala. Ha? Ngapa lagi bebinian lah musim banyu dalam nih pian. Banyu dalam nang kaya ini nah. Lebih baik basah salawar kampas pian daripada diangkat. Ini ulun kejadian di mutur. Kejadian di pas banjir lah, banjir. Maitihi pian pas banjir tu, Bib lah. Ada bebinian ini betiga, bun emak-emak. Di muka saikung, di belakang, di tangah saikung, di belakang saikung. Kanapa nang di tangah itu disingkayakan ulih nang kawan di belakang, anu, dastarnya? Maka kawan nang di belakang ni maangkat tinggi banar. Waluh tu kelihatan. Alhamdulillah, ulun kada melihat, supir begaya, "Ro, ro, ro, ai bepala tingginya maangkat ngitu jah. Ro, melihat ka ro jah." Han kalu supir tu membui paguruan maulah dusa. Oh, nampihi supirnya. Padangan, kenapa kan kisahnya? Nini bebini betiga ruai jah. Unyanya nang di tangah ni nah, badastar, diangkatakan ulih nang kawan, sekira jangan basah. Kawan ni mangkat tinggi banar. Nang rabah waluh tu kelihatan. Maka kada pakai segitiga pengaman. Han, berarti inya lebih sayang lawan dastar ketimbang dosa. Ayu ja binian ai, bilanya basah tu hayawakan, basah tu kena kampihnya karing ai, daripada pian kelihatan aurat. Nah, kada sekali dua kali nang kaya ini disingkai, ho. Allahu Akbar. Allahu Rahman. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Makanya jar Nabi, sebelum sidin wafat itu kan di sidin, "As-salah, as-salah, ummati, ummati, an-nisa, an-nisa," bebinian, bebinian. Tapi bebinian ni hibat pian. Surga itu ngarannya jannah. Jannah kala? Jannatun, ya kala? Jannah ngitu ngaran bebinian kah ngaran lalakian kah? Ngaran bebinian. Maka bila bebinian ni masuk surga, dia diberi Allah Ta'ala keistimewaan, kawa memasuki delapan pintu surga nang mananya handak. Oh, kalau lalakian sebuting ja. Makanya wajar haja bila bebinian tu naik ka rumah urang bejejinguk kamar. Inya sampai ke surga ketuju bejejinguk bebinian deh. Nah, ini hibatnya bebinian lah. Biar ja bebinian ja banyak bebinian di neraka ja. Bujur tuh, tapi di dalam surga banyak jua bebinian. Buktinya kita Guru Sarwani nih, Habib nih masuk surga, bininya berapa? 12.100, Bib. Kan? Bininya itu bebinian, bidadari itu bebinian kah lalakian kah? Binian kah? Hah? Maka betulisan sudah. Bestimpil di dadanya. Tulisannya tak guru ai. Mau bestimpil di dadanya tak? Kada kawa guru Sarwani maambil, dah kawa. Bestimpil dah nah guru ai. Maka di dada. Nah, maka bila datang guru ai, selamat datang guru ai aja. Ulun sudah lama mahadang pian. Kita sudah bertemu, ulun akan melayani pian sepuas-puasnya. Oh, kaya apa pian? Jadi ada bebinian nang kaya ini. Ulun guru ai kada handak guru ai laki ulun masuk surga. Kebanyakan bininya. Aku di mana diandak? Oh, jar, ka surga betemburuan. Jadi pang napa, napa masuk neraka kah? Kada handak jua. Mbah pang di mana? Ulun tu guru ai lawan ulun haja ka surganya. Uma, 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 handak ka surga lawan laki harat. Nah. Tapi bila bebinian tu masuk surga, kalah bidadari tu. Bungas bebinian tadi. Nah, dintu tuh kisahnya. Di belakang pulangan. Nah, nyasahi ni siapa? Si Iprit. Iprit tu menyasahi lawan Nabi, mengejar dengan obor. Nah. Maka di sini isyarat orang nang handak sampai lawan Tuhan, orang nang baibadah, orang nang handak menuntut ilmu, ampat penjuru ini nang mengganggu rajin. Orang kafir, udah parak waktu sembahyang, kadang rami macam-macam, karasmin dan lain-lain. Makanya bahari bila imbah magrib rami TV. Tu bahari. Kimus kulir kekanakan sembahyang. Mangajinya nak lakas buliknya. Film rami. Damini kan HP pulangan han. Macam-macam permainan. Handak baibadah, kadangkala dunia nang mahalangi kita. Aku handak ai turun jah ka majelis, tapi nang ngaran aku ni mancari napakah wajib jua aku. Sakalinya isuk mati. Nah, untung jua handak. Untung jua handak. Inta tah. Kemudian handak turun, kadang syaitan, iblis, jin dan lain-lain mengganggu kita. Nah. Lalu kada jadi turun menuntut ilmu, lalu menghalangi kita. Ulun ni nah, sekolah, sekolah, bakawan. Padahal kawan ni pintar, dapatnya kitab. Lalu ketika sekolah bapandir inya, mun aku kaya ini haja jar inya, kaya apa aku kawin? Maka aku handak kawin. Amun aku kada sanggup lagi sakulah jar inya nah, aku bagawi haja jar inya. Han. Duit kadada, kipayah tatinggal. Han. Bertebuut kipayah. Kaya apa jar aku manjujur jar. Akhirnya ampih mangaji, kawin inya, hilang ilmunya. Nah, dan lain-lain dengan urusan dunia. Kadang jin nang mengganggu. Ada orang ni mangaji, orang ni pintar. Cuman inya pintar ni kadada baisian guru nang membimbing, tahu belajar haja, kadada guru murabbi, kadada. Akhirnya inya itu bebisa-bisa surangan karena kepintaran membaca kitab, kitab tu manakibnya orang wali, nang orang wali tu kada beguringan semalaman, kupi belajar mutalaah mahapal. Akhirnya masuk ke kamar malam mutalaah. Kupi, kada beguringan, beibadat kada guring, siang kada guring pulang. Seminggu tebalik utaknya. Nah, sudahnya kada guring tu kada karuan rasa, lalu diganggu oleh jin, lalu kasurupan. Akhirnya pas kasurupan tadi napa habar? Tagantar utaknya, lalu stres. Nah, ini termasuk daripada gangguan jin. Makanya kita tuh harus baisian cari guru nang kawa menjaga kita zahir batin, nang tahu penyakit kita, nang tahu pacangan mengganggu kita, lalu nyaman. Ada jin nang handak mengganggu kita, sidin mahagaakan. Kaitu kalo. Maka Rasulullah tuh nah, Isra Mi'raj itu Jibril an yaminih, Mikail an yasari, Jibril sebelah kanan, Mikail sebelah kiri. Ini menjaga nih sampai lawan Tuhan. Artinya bila handak sampai lawan Tuhan tuh ada guru. Bila kada baguru, syaitan nang gurunya, ya kaya tadi, bahaya. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Han. Jangan sampai kita terhenti di tengah jalan. Maka kadangkala jin dan syaitan ini menggoda macam-macam. Ada jua nang bakakuali. Lalu jinnya datang, seraba putih, begemis, maka harum banar. Ujar inya, "Aku Syekh Saman," jarnya. "Iyakah," jar. "Aku masuklah ka awak ikam." Akhirnya kasurupan. Datang. "Aku Syekh Saman," jar. Pandiri bahasa Arab. "Aku kada bisa," jar. Ya Allah, Syekh Saman urang Madinah. Kada bisa bahasa Arab. Berarti tu lain Syekh Saman. Berarti siapa? Acil Saman. Ya kah? Berarti jin. Ya kalo? Nah, nyata banar dustainya. Akhirnya ikam jadi wali, jar. Cukup ikam kada usah sembahyang lagi. Oh, kada usah lagi beribadah. Mo, pahami nih, pahami. Nabi Isra Mi'raj itu batamu lawan Allah. Ni menyambung nang setengah bulan telah lalu, nang habis kisah. Ya. Nang habis kisah, ya kalo. Nah, jadi ini sambungannya. Ya kalo, biar aja taka bulan Sya'ban sudah. Nabi itu Isra Mi'raj bertemu lawan Allah. Ayo, makrifat mana nang paling tinggi daripada Rasulullah? Kadada kalo. Langsung tusyahadu zatu lizzat tuh. Puncak makrifat tuh kada kawa nang melebihi Nabi tuh, kadada lagi dah. Coba lihat. Kalau seandainya ilmu makrifat tu maulah ampih baibadah, tentunya imbah Allah batamu lawan Rasulullah, Rasulullah bertemu lawan Allah, ampih Allah Ta'ala menyuruh Nabi ibadah. Iya kalo? Bukannya disuruh ampih Rasulullah baibadah, malah ditambahi, "Furida alayya wa ala ummati khamsina shalah." Iya kalo? Malah ditambahi sembahyang, malah ditambahi ibadah. Artinya napa? Orang nang bujur baisian ilmu makrifat itu, semakin inya mangaji ilmu makrifat, semakin cangkal inya baibadat. Nintu. Bila mangaji ilmu makrifat semakin meninggal ibadat, itu tandanya salah. Salah. Makanya Nabi sampai bangkak batis. Hah? Nabi itu sembahyang sampai bangkak batis. Kita biasalah bangkak batis. Kita ni nah tarawih nah. Ulun betakun pian, mencari imam nang lambat kah nang lanjar kah? Aya, aya, bila imam tu lambat tuntung, Bib lah, hibak tunggul masigit pada jemaahnya. Tapi bila ancap, nah ya itu kita. Ini kita. Han. Nabi jangankan bertemu dengan Allah, menghadap Allah di waktu salat, dalam ibadah-ibadah nang lain tu sunat, masya Allah, nang sunat-sunat haja Nabi, ya Allah. Ini rancak ja ulun kuya, kita makan haja kada kawa menyuntuh lawan Rasulullah. Kadang duduknya kada taturuti, kadang cara mengunyahnya kada taturuti. Kita mengunyah makanan berapa kali? Nabi paling sedikit 21 kali mengunyah hanyar managuk. Kadang 41 kali. Makanya Nabi sehat. Pian makan pintul berapa kali mengunyah? Hah? Apalagi nang dimakan pintul Jepang. Tahu lah pintul Jepang lah? Kanji wara. Banyak gelepong kanji pada dagingnya. Itu padahal manfaatnya ganal banar. Orang nang rancak mangunyah itu memperlancar peredaran darah ke otak kita, lalu terhindar daripada penyakit stroke. Adalah pian mendangar ceramah guru bahwa mandakan Nabi stroke adalah? Kadada kala. Nah, coba ulun betakon. Pernahkah pian menemui sapi stroke? Adalah? Atau hadangan stroke adalah betamuan lah? Paling lumpuh salajur lah. Ya kala? Kenapa? Itu sapi itihi pian. Hadangan tuh kinyul, kinyul muntungnya tuh. Kinyul. Bila lumpuh, lumpuh salajur tuh sembelih aja lagi. Ya kah? Nah, nya menginyul. Allahu Akbar. Itu Rasulullah ada mengajari kita. Jadi, semakin makrifat itu, semakin kenal dengan Allah, semakin kada handak bepisah lawan Tuhan, dinta. Kan orang bececintaan, orang bakakasihan tuh kada hakun bepisah. Ya kah? Kada hakun bepisah. Kemudian lagi, jangan terpengaruh dengan bisikan-bisikan. Apabila bisikan tu hujung-hujungnya menjauhkan kita dari Allah Ta'ala, jangan diumpati. Jangan diumpati. Maka orang nang handak sampai lawan Allah Ta'ala itu digoda dari empat penjuru, kiri, kanan, muka, belakang, atas, bawah, itu kada. Di atas kadada kalo, bawah kadada. Nah, maka itu lambang dan isyarat kalau orang itu handak selamat, di samping ada guru nang membimbing, maka kita atas tu banyak-banyak berdoa. Isyaratnya. Bawah itu isyarat banyak-banyak sujud lawan Allah. Maka kita handak sembahyang, lihat. Disuruh kalau sebelum sembahyang membaca qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Nah, ini ada cara, ada amalan. Bagi orang-orang nang merasa kadang ada sifat atau perasaan was-was di dalam hati. Nah, was-was ini ngalih banar nih. Bila orang was-was ini jangan jadi imam. Nya baudu aja lambat. Baasa, baasa, baasa lah. Nah, itu biasanya daripada jin. Bila orang was-was jadi imam ngalih, guru ai. Allah, biasanya. Allah, biasa pulang. Allah, tetangah jamnya Allah Akbar aja. Makanya jangan jadi imam nih, kesiannya. Kesian itu. Nah, jadi bila ada orang nang baisian penyakit was-was tuh kadang asa kada barasih di dalam hati tuh, asa kada apa ngarannya, asa kada bujur takbir tadi. Pertama, lawan. Ya, Allahu Akbar, timbul dalam hati bisikannya, kada sah, jangan dihirani. Jangan dihirani, lawan. Allahu Akbar. Jadinya ulang, jangan. Lapah surangan kena. Ini mau sembahyang, musia babasuh di jamban, nah, setengah jam, nah. Setengah jam kada baampihan. Habang sudah nang di kesiannya, kesian. Maksudnya tuh lawan, cukup sudah. Bila babasuh tuh kasat, iya sudah. Bila lincar, ada tuh bendanya. Kayak makan tempakin tuh, kan? Makan tempakin tuh, pian makan tempakin, basuh tangan, bila lincar ada lagi tuh tempakinnya. Bila kasat, hilang tuh tempakinnya. Iya kah? Itu aja rumusnya. Pertama, lawan. Jadinya ulang, jangan. Satu. Nang kedua, syariah secara batiniah, hadangi hari hujan. Ini orang was-was dulu. Was-was. Kena ngalih itu, kena kasihan, nak meninggal dunia tuh kasihan kenanya. Hadangi hari hujan, hujannya tabila hari Jumat. Ambil banyunya, jangan di bawah benturan, Juron. Di tanah lapang kah, di tatian kah, banyu hujan tadi ambil, buat ka wadah, ke butul atau ke cangkir, bacaakan surah Alam Nasyrah. Handak 41 kali kah bacaakan? Handak 71 kali kah bacaakan? Sudah, itu bacaakan itu. Kemudian minum. Nah, diminum. Insya Allah was-was itu bakurang. Kena hujan Jumahat tanai pulang. Nah, bagus lagi kalau bisa ambil piring putih, cari spidol, jangan spidol permanen, jangan, spidol nang halus ja. Tulis surah Alam Nasyrah di piring putih tadi. Nah, imbah tuntung membacakan nang 41 kali atau 71 kali tadi, tuang ka piring tadi nang batulisan surah Alam Nasyrah tadi, minumakan, insya Allah itu kaina hilang dan bakurang was-wasnya. Pinta. Ini kasihan orang nang kaini, kasihan pian. Ulun alhamdulillah manamui nang kakaitu nya hakun, alhamdulillah ampih haja. Amun guru ulun kejam lagi, Bib ai. Ada nih kawan was-was tadi, beudu, kibah, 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 kibah. Tatangah haja mangibah jadi sungai nih. Kibah, kibah, kibah. Pak basuh muha, bapuluh-puluh kali kada tuntung, muyak sidin, takuk juung sidin, ranai. Pak tinjak sidin, melacung. Allahu Akbar. Napa ikam maninjak di aku, jar? Muyak ikam ini, jar. Jangan dituruti setan itu. Ikam sekali lagi kaya ini, kutinjak pulang, jar sidin. Nah, guru jaga nang maninjak. Ampih ai. Bodoh kada, jar sidin. Bodoh kada, jar sidin. Bah, bah, sudah jutut tuh pian. Sudah jutut, pak mambasuh sakali, dua kali, tiga kali. Sudah, jar sidin, jangan keampat lagi. Sah sudah ikam. Tiga kali, ampih. Nah, mun Habib nang menjuung, jadi jar Bib, tinjak, Bib. Nah, ngitu, Bib, ya kalo, Bib. Tinjak ulun ke surga, Bib. Nah, kada apa-apa, ya kalo. Ini menyembuhakan kawan. Nah, itu satu. Jadi pian hati-hati bila ada anak nang kaya itu, ancap-ancap, kesian kenanya. Karena itu termasuk daripada godaan syaitan. Karena Nabi kan sudah disasahi oleh ifrit tadi. Nah, kaya apa guru jar? Sekira kita jangan diganggu oleh syaitan, jangan diganggu oleh jin. Kaya apa? Ah, itu sudah kalau tadi baca qul a'udzu birabbin nas. Kalau kita sudah diganggu oleh jin, nang disebut jar urang Banjar lamah buluan. Memang kadada bulu nang karas. Adakah bulu nang karas? Gus Sarwane? Itu istilah lamah buluan itu lintuk tarus. Sumat karasukan, sumat kasurupan, ya kah? Nah. Pertama, bilanya betamuan nang kaya tadi, nang lamah buluan tadi, setumat diganggu jin, kadang mendengar bisikan dan lain-lain. Inilah itulah nang menggoda kita. Kadang pian jin ini bisa maulah sarak dua laki bini, bisa maulah mamusang kita. Nya bisa banar caranya tu kaya apa sekira kita jangan sembahyang gitu pang dah. Bahkan ada orang tu pangantutan gara-gara dianu jin. Tuntung baudu bakantut, tuntung baudu bakantut. Ini pintar banar jinnya ni, pakai bulung apa kah takantut, takantut tu ada nih ta. Hah? Setelah ditambahi disyariati, ampihnya pangantutan. Kan caknya imbah makan gumbili kada apa-apa. Iya kah? Nah. Kaya apa cara maampihinya? Ini banyak cara-caranya, banyak. Di antaranya, amun handak nyaman, nang nyaman-nyaman aja lah, nang nyaman-nyaman aja. Bila kita merasakan bisikan dan gangguan jin itu mulai terasa di tubuh kita, pertama kita baca dulu. Nang bagus tu banyu udu. Jadi kita baudu, nah baudu, imbah mandi baudunya nih. Nah, bila anaknya nang kaini bisa abah mamanya nang manggawiakan. Karena du'aul walid ala waladihi ka du'ain nabi ala ummatih, mustajab tuh. Doa kawitan nang manggawiakan itu lebih mustajab daripada 70 wali kutub. Nah, jadi bila nang anak abahnya atau mamanya, tasarah aja, bah mandi baudu, tanai udunya, banyu titikan wudu tu tanai muha lawan tangan, handak sampai ka batis kah kada papa, karena kawitannya jua. Ya kalo? Bolehkah guru jar meminum banyu randaman batis kawitan? Boleh aja, dengan catatan kawitannya jangan berestung. Bila nang kawitan berestung kasapuluhnya, kuku direndam nih itu dikinum. Membahayakan. Itu rigat, ya kalo? Maulah penyakit kena. Ai kada ada, kada purun guru aja membuat batis, muha lawan tangan aja titikannya itu diambil. Kenapa jadi diambil dari air wudu? Ulun pernah betamu lawan walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang sini rancak yaqzah, memimpi lawan Rasulullah jua. Sidin itu bilanya ada orang minta banyu, kada mau bila sidin orang tu membawa banyu aqua dihurupi sidin banyu nang lain. Kenapa guru? Oh, ternyata banyu tadi diganti dengan banyu udu sidin. Kenapa jar sidin? Satu titik air wudu Allah jadikan di situ satu orang malaikat nang memintakan ampun bagi urang nang baudu. Berkah kada tu banyu wudu jar sidin. Maka kita kinumakan, kita tambahakan dengan ayat-ayat Al-Quranul Karim, insya Allah berkah banyunya tu. Sehingga orang nang datang lawan sidin, minta banyu lawan sidin, sigar. Berkat ngapa? Banyu udu sidin. Oh, kada boleh jar syirik nang kaya itu, jangan ngini-ngini tabarruk. Nabi tu Isra Mi'raj berapa kali singgah? Thaibah, Tursina, Baitul Laham, inda Syadratri Isa, Musa. Masjidil Aqsa, kenapa singgah di situ? Di situ sebagian riwayat lebih 10.000 jasad Nabi nang bakubur di wilayah Masjidil Aqsa nita. An tabarruk kada so, singgah sembahyang. Ya kah kada kah? Nah, jadi bila urang nang kada hakun tabarruk tu manampakakan bahwa inya sombong. Ngapa lagi kurangnya Rasulullah tu, ngapa lagi? Mun tetap disuruh singgah sembahyang tu ngapa nita? Han paham-paham ha kita. Lalu banyu udu tanai, imbah itu abah mamanya bacaakan. Nang bagus itu padahal dibacaakan ayat kursi 70, qul huwallah 70, qul a'udzu birabbil falaq 70, qul a'udzu birabbin nas 70. Berapa? Lima sudah, ya kah? Fatihah ampat kan, tambah ayat kursi. Nah, tambahi pulang Alam Nasyrah 70, berapa? Anam. Tambahi surah Alam Tara Kaifa Fa'ala Rabbuka bi Ashabil Fil 70. Jadi tujuh buting. Ayat kursi, Qul huwallah, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, Fatihah, Alam Nasyrah, lawan Alam Tara Kaifa Fa'ala Rabbuka bi Ashabil Fil. 70, 70. Ini boleh kredit. Ya, kalau aku kan asa beliuran gue, kada sanggup aku membaca barataan. Boleh aja sebulan hanya tuntung, sawat mati anaknya kesurupan. Ini 70 nih. 70, 70, 70. Ya kalo, tiupakan, mandiakan, minumakan. Ini penghalat. Mau pang guru ja langsung dihalat ja, kada kaluar kena nang di dalam. Insya Allah, makanya minum bedahulu. Minum dulu. Sebelum minum, itu sasarahnya buati uyah sejumput sedikit. Uyah ngapa? Tasarah aja. Uyah paja kah buat situ. Asal uyah sedikit ja. Buati uyah, minum. Kenapa guru pakai uyah? Ampun maaf, bila jin tu kita simbur pakai uyah, nya luka kulitnya. Jangan jin, ular aja hakun lah malingkang uyah entah. Nah, sasarahnya uyah tah. Buati uyah sedikit, minumakan, makan nang di dalam itu nang kada baik keluaran, mandiakan sebagai pagar, sebagai dinding, sakira ampih lamah buluan. Bagus nini. Ai guru, ja ngitu bahalat bah. Bulihkah ja babinian bujang ja dihalat nang kaya ngitu? Musia tahalat jua juduhnya. Habisan kada balaki. Nah, ada pulang nang batakun nang kaya ngitu, guru ai. Guring sidin. Inta lagu. Kada pian nang ulun kajuti, guru nang ulun kajuti. Handak mangajuti Habib katulahan ulun, ya kalo. Mun guru ni inya pemaaf, ya kalo. Mudahan pian masuk surga guru ai. Allahu Akbar. Ini lain, lain. Adapun nang bebinian bujang ja dihalat ja, tahalat jua jodohnya, itu faktornya banyak. Pertama, nang mahalat, sakalinya nang tukang halat basahabat lawan jin. Ngapa cirinya nang panambaan tu pakai jin toh? Macam-macam, banyak cirinya. Di antaranya, ikam jah mandi bahalat ini syaratnya bawa ini, bawa itu, bawa itu, bawa ini, bawa piduduk, jarumnya dua karung, baras lima karung. Nah, itu anu nasi lamak, lakatan, hintalu bawa, itu ngarannya dukunnya kalaparan. Jangan lah dah. Jangan. Nah, nang kedua disangkaakan tahalat juduhnya pas jua. Ya kah? Pas jua. Ini nang kawitannya nah, nang mendoakan nang mustajab nah. Ulun guru aja asa kada yakin, asa kabul, asa kada. Jawabannya doa kawitan lawan anak itu, walaupun nang kawitan kada yakin, tatap Allah Ta'ala terima doanya. Mbah, buktinya pang nang kawitan nang manyumpah nang macam-macam tu, kabul apa kada? Han, makanya orang bariu anakku nang bauntung, nang batuah, nang sugih, nang kaya, nang pintar, baiman, nang bungas, nang langkar, nang sugih. Han. Dan orangnya hirang aja. Doanya ser putih jua sakalinya. Hah? Iya kah? Tuh orang bahari. Nah, itu caranya sakira kita sembahyang kawa khusyuk. Jua karena bilanya jin tadi kada mangganggu, sembahyang kawa khusyuk. Nya kadang jin itu mengganggu sembahyang kita, diganggunya. Allahu Akbar. Sembahyang Isya. Ada jua kah malam ini aku diatari urang nah? Ya kalo, jadi datang iblis teh. Ujar setan, amun urang kada maatari, ikam ai bacari. Nah, badadangar. Iih. Nih ya nek. Iya kah leh, kamana aku badangar leh. Cari ai tim suksesnya. Iya nih nah, mahayal. Siapa leh ji tim suksesnya nang ini nah. Aku cari ai nang aku mendengar di sebelah ada 50, ada 100, ada tangah dua, ada 300. Jadi jar iblis, cari nang 300 kali lima ikung di rumah ikam, kada tangah 2 juta lah. Iih leh ja, hayal, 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 hayal. Ya sembahyang Isya lima rakaat. Nya digudanya kaina. Han. Bingung. Allahu Akbar. Isuk nang mana nang kupilih, banyak banar, lima lambar kam jah. Handak mancucuk sing ini, si anu, si anu, si anu, bingung aku. Mahayal tak? Itu dibisikinya macam-macam kena. Allah, Allah, Allah. Mudahan aman damai haja kita ya kalo. Siapakah nang manang ya kalo. Pokoknya jelas, nang jelas Guru Sarwani pasti duduk. Ya kalo. Ngalih gin kada. Ya kalo, Guru. Ya, Habib ni pasti duduk. Ya kalo, Beb lah. Nang jelas kita di Bangkau ini mendudukakan Habib dan Guru. Nah, itu aja. Ya. Entar lah, Beb lah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah, kenapa ulun membagiakan nang kaya ini? Karena ulun alhamdulillah diajari guru mulai umur 13 tahun dah, Guru lah. Nah, jadi banyak orang-orang nang diganggu ulih jin dan lain-lain. Bahkan ada orang ni kada hakun sembahyang karena gara-gara padatuannya nang basahabatan lawan jin dan lain-lain. Ha, kesian, kesian. Makanya ulun banyak diatari orang karis, mandau, lain-lain. Nah, Guru ai, jar, kami kada bisa manggaduh jar. Ulun bariakan lawan pian. Ayu haja ulun atar ke rumah sini, kena ulun maanunya. Sarah ulun ai. Ulun jual betimbang, larang, Guru ai. Wasi larang berapa sekilo? Bujuran jua. Nang mana landep ngitu dibaiki, saya jual ya kalo. Bila ada jinnya, nyaman ha. Ya kah? Hah? Mbah? Ya kah, kada kah? Kita harus yakin. Kenapa yakin? Ulun betakun lah. Kenapa manusia itu lebih mulia daripada jin? Adakah nabi nang diutus daripada bangsa jin, Guru? Adalah? Adalah. Jin nang jadi nabi adalah, Guru? Kada untapak nang kada, kada. Bagaimana aja kita? Kadada, ya kalo? Hah? Jin nang jadi rasul adalah? Kadada. Malah jin nang disuruh datang lawan Rasulullah. Berarti napa mafhumnya? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Udah sebaik-baik bentuk kita ini udah. Nah, kita punya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari bangsa manusia, basyar tapi la kal basyar, bukan seperti manusia biasa, manusia yang istimewa. Maka jangan takutan lawan bagiannya, ada Allah nang menjaga kita. Makanya khalifah tu dipilih siapa? Nabi Adam, manusia, bukan dari gulungan jin, bukan dari gulungan syaitan, bukan daripada gulungan yang lain, tapi manusia. Jadi beyakin ja. Kita sudah disangui oleh Allah, ada a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Terakhir. Ulun, Guru ai, sudah ai baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim ja, tapi tatap ai malihat nang kada kakaruan. Ulun malihat hantu, Guru ai, ja, ulun baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sakalinya hantunya mangin baparak. Kenapa? Nah, jar guru ulun, pahami. A'udzu, aku berlindung, billah, dengan Allah, minasyaitonirrajim, daripada syaitan nang terkutuk. Ujar guru, nang ngaran balindung tu kalihatan kah kada kah? Pian balindung dalam drum atau balindung di belakang drum, siapa nang kalihatan? Drum kah pian kah? Kecuali awak pian ganal pada drum. Ya kah? Ayo. Pian balindung, ulun ni balindung lawan Guru Sarwani. Siapa nang kalihatan? Guru Sarwani. Ulun kada kalihatan. Nah, kita, aku berlindung dengan Allah. Berarti siapa nang kalihatan? Maka ujar guru, mafhumnya kita kadada. Kita hilang. Dan memang kita kadada. Nang ada Allah. Allah nang melindungi kita. Bila kita hilang, hilang tu kaya apa maksudnya? Jangan merasa seorang lagi nang baisian kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Kita hilang. Mayit. Nang ada hanya Allah, hayyun daimun la yamut. Ulun betakun, jar guru, syaitan, jin, hantu tu wanilah lawan Allah Ta'ala? Ada wani. Lalu, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Mulut a'udzubillah, hati yakin nang ada hanya pertolongan Allah. Hilang am jar sidin. Ada ni kada, muntung a'udzubillah, berlindung lawan Allah, seorang masih mancungul. Lalu betamuan, hantunya ada, seorang ada, betamuan apa kada? Ni bila hantunya ada, seorang kadada, betamuan lah? Kada betamuan. Itu rumusnya jar guru. Makanya urang bahari bismillah saraba mau. Bila bismillahirrahmanirrahim, aku menyebut dengan nama Allah yang Ar-Rahman Ar-Rahim. Nang ada Allah ja lagi, saurang kadada. Lalu bismillah saraba mau, bajalan di banyu, saurang kadada. Allah nang ada, lalu mau timbul bulang. Itu mencungul. Nah, ini jar guru, bujur jua pian pahami ya. Ulun bacakan ke sini, kita pahami, oh, ternyata kita membaca bismillah, saurang masih mancungkung saikungan, lalu kada mau kabul. Maka urang bahari bismillah saraba mau. Padahal urang bahari itu masya Allah. Kenapa? Karena tauhid dan keimanan dan keyakinan. Nah, dintu. Mudahan kita kawa memahami dan maamalakan. Dan Allah beri ilmu nang bermanfaat. Allah beri kita selamat dunia wal akhirah, rezeki yang banyak, yang halal, yang berlimpah ruah, kabul segala hajat dunia wal akhirah, mati beriman, husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Kiranya hanya ini yang ulun sampaikan, banyak-banyak minta halal, minta ridha, minta maaf, minta ampun, barilaan zahir batin, dan libur lah. Nah, jadi insya Allah akan kita sambung majelis kita setelah hari raya Idul Fitri, mudahan ada umur. Amin. Barilaan barataan. Al-Fatihah.